Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Мах стыр аргъ кӕнӕм нӕ паддзахадты ӕхсӕн цы хӕларадон ӕмахастытӕ сфидар, уыдонӕн, банысан кодта Абхазы президент Аслан Бжаня нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, нӕ республикӕйы делегацийы хайад кӕй исы Абхазы Уӕлахизы ӕмӕ хӕдбардзинады боныл 30 азы сыххӕсты цытӕн мадзӕлтты. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан хайад исы Абхазы Уӕлахизы ӕмӕ хӕдбардзинады боныл 30 азы сӕххӕст цытӕн мадзӕлтты ӕмӕ уый фӕлгӕтты фембӕлд Абхазы сӕргълӕууӕг Аслан Бжанияимӕ. Кӕд ӕмӕ нӕ бӕстӕты ӕхсӕн стыр дӕрддзӕг ис, уӕддӕр сымах абон стут нӕ фарсмӕ, мах стыр аргъ кӕнӕм нӕ паддзахадты ӕхсӕн цы хӕларадон ӕмахастытӕ сфидар, уыдонӕн, банысан кодта Абхазы президент. Братья, я хочу выразить вам от имени всего народа Абхазии благодарность за то, что вы сегодня здесь. Мы очень рады этому обстоятельству. Ваше нахождение в этот праздничный день, в этот особенный день в Абхазии, оно имеет веские причины, веские основания. Характер наших взаимоотношений между нашими народами, он известен всем. Вы нам очень дороги и близки. Мы вас по праву называем своими братьями. Поэтому с полным основанием хочу и вас поздравить с этим праздником. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загътой абхазаг коллегӕйӕн ӕмӕ банысан кодта, дыууӕ бӕстӕты адӕмӕн кӕй ис иу истори, нӕ зыны ӕмӕ нӕ цины дӕр мах кӕддӕриддӕр стӕм иумӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Приняли приглашение, посчитали и будем считать своим долгом находиться рядом с братским народом Абхазии. 30 лет, может быть, в истории не очень большой срок, но за эти 30 лет произошли и были приняты без всякого преувеличения судьбоносные решения для народа Абхазии. Сегодня мы вместе с вами празднуем 30-летие победы в Отечественной войне Абхазии. И то, что народ принимал самое активное участие в государственных мероприятиях, вот это было очень значимо, очень красиво и очень достойно. Эти 30 лет всем известно, что народ Южной Осетии и народ Абхазии прошли вместе, получили признание нашего, со стороны нашего стратегического партнера, после уже и других стран. Поэтому искренне и, уважаемый Аслан Георгиевич, и вас, и весь братский народ Абхазии хочу поздравить еще раз с сегодняшним праздником. Абон ма Гаглойты Алан йӕ абхазаг коллегӕ Аслан Бжанияимӕ дидинджытӕ сӕвӕрдта Абхазы Республикӕйы фыццаг президент Владислав Ардзинбайы цыртыл. Абхазы Уӕлахизы ӕмӕ хӕдбардзинады боныл 30 азы сыххӕсты цытӕн мадзӕлттӕй сӕйрагдӕр уыд ӕфсӕддон барад. Сухумы сӕрибары фӕзуаты абхазӕгтимӕ цытджын маршӕй рацыдысты нӕ республикӕйы хъахъхъӕнады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы батальоны парадон дӕлхай ӕмӕ тырысахӕссӕг къорд. Косты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Дыууӕ бӕстӕты ведомствоты ӕхсӕн бадзырды фӕлгӕтты нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты педагогикӕйы Уӕрӕсейы хосгӕнӕн центры специалисттӕ ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынц сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕ. Лекцимӕ цымыдисӕй байхъуыста науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Уӕрӕсейы хосгӕнӕн педагогикӕйы центры специалисттӕ ӕрцыдысты Цхинвалмӕ ӕмӕ сӕ коллегӕтӕн уадзынц семинартӕ ӕмӕ лекцитӕ. Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлитӕ журналисттӕн бӕстонӕй радзырдта, ацы процесс куыд цӕуы ӕмӕ банысан кодта сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмкуыст кӕнынады стыр нысаниуӕг. Мы понимаем, что Южная Осетия является зоной риска, и здесь у нас и суицидальный синдром, и ПТСР, и все мы за эти 30 лет здесь пережили очень многое. И, к большому сожалению, мы понимаем, что рост заболеваемости неврологической патологии велик и как у взрослого населения, так и у детского населения. И недавно тоже в рамках меморандума подписанного приезжали врачи, неврологи, детские неврологи, они определили, что из всех обследованных детей, кого они обследовали в течение 2 дней, В основном это дети, которые нуждаются в коррекции, и им необходимы специалисты, логопеды, дефектологи и психологи. Джиоты Аэлитӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы ацы хосгӕнӕн педагогикӕйы центр архайы дӕсгай азты, кусы дзы бӕрзонд квалификаци кӕмӕн ис, ахӕм специалисттӕ. Дыууӕ ведомствӕйы ӕхсӕн бадзырдты фӕлгӕтты ныр нӕ специалисттӕн дӕр фадат фӕзындзӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн. Совместно с нашими специалистами, теми, которые хотят на самом деле работать в этом направлении и осознают значимость своей профессии и в детских садах, и в школьных учреждениях, и совместно наши при, приглашенными специалистами, дефектологом и логопедом, который недавно тоже приехал, и, естественно, такая большая поддержка в лице специалистов Центра лечебной педагогики, их такой опыт огромный и многолетний, и мы бы хотели бы с ними в дальнейшем сотрудничать и понять, как в этом направлении работать лучше, чтобы защищать права детей в области охраны здоровья. И тем более, что президент Республики Южная Осетия в своем послании обозначил национальные идеи именно защиту детства. Центры специалистты къорды сты логопед, альтернативон уӕлӕмхас коммуникациты фӕдыл специалист ӕмӕ райрӕзты сӕрмагонд программӕйы фӕдыл педагог, дефектолог. Афтӕ ма йӕ азмӕлӕнтӕ къуындӕг кӕмӕн сты ӕмӕ сывӕллӕтты церебралон паралич кӕмӕн ис, ахӕм сывӕллӕттимӕ куысты фӕдыл ахуыргӕнӕг психолог. Коцты Зӕлинӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Бацӕттӕ сын кодтой уӕрӕх ӕмӕ цымыдисон программӕ, равдыстой сын рагон ирон мигӕнӕнтӕ, стӕй ирон адӕмы музыкалон инструменттыл куыд цӕгъдын хъӕуы, уый. Бурджнисы этнохъӕумӕ сӕрмагонд проекты фӕлгӕтты фӕуазӕг сты дыууын адӕймаджы Уӕрӕсейы хицӕн горӕттӕй. Уыдонӕн арӕзт ӕрцыд хорз уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сын этнохъӕу уа цымыдисон ӕмӕ сыл Ирыстоны алӕмӕттаг ӕрдз ныууадза хорз тӕлмӕнтӕ. Проект Аланийы бӕстӕ гом кӕнгӕйы фӕлгӕтты Дзауы районы Борджнисы хъӕуы этнохъӕумӕ ӕрцыдысты туристтӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Казахстанӕй, ӕдӕппӕтӕй дыууын адӕймаджы. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты гастрономион тур Хӕрзад Аланийы фӕлгӕтты ӕмӕ сын се рцыд сорганизаци кодта проект Аланийы бӕстӕ гом кӕнгӕйы автор ӕмӕ къухдарӕггӕнӕг Гасситы Михаил. Сегодня мы привезли 20 человек со всей России, которые участвуют в гастрономическом туре, который называется «Вкусная Алания» и знакомит людей с кухней нашего региона. Мы в концепции заложена такая идея, что мы знакомим людей не только с красотами края, но и с кухней на фоне этих красот. Сегодня неспроста выбрано это место, это селение Борджинис, родовое селение Битеевых. Борджнисы этнохъӕуы ис ирон хӕдзар-музей, кӕрт ӕмӕ мӕнгагъуыстытӕ, кӕцытӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕвддӕсӕм ӕнусы ирон адӕм цӕрӕнуӕттӕ куыд арӕзтой, ахӕм хуызы. Хӕдзары мидӕгӕй равӕрд ӕрцыдысты рагон ирон мигӕнӕнтӕ. Борджнис йӕхӕдӕг та нысан кӕны хъӕзныджыты бынат. Этнохъӕуы директор экскурсиуадзӕг Петиты Юрий йӕхӕдӕг дӕр у ацы хъӕуӕй рацӕугӕ. Уазӕгуарзондзинад алы хатт дӕр уыд ирон адӕмы сӕйраг миниуӕг ӕмӕ мах дӕр бацархайдтам, цӕмӕй нӕ уазджытӕн арӕзт ӕрцӕуой хорз уавӕртӕ ӕмӕ сын этнохъӕу уа цымыдисон, банысан кодта Бететы Юрий. Абон нӕм ис бӕрӕгбон, кадджын уазджытӕ нӕм ссыди Божнисы. Мӕ куыд федтат уӕхӕдӕг, ам нӕхъӕн ярмаркӕ дӕр, хӕринаг дӕр, мӕнӕ тӕккӕ сӕнӕфсир дӕр дусыстӕм, бирӕ хабӕрттӕ нӕм уыджени. Мӕнӕ хорз, хорз хъуыддагӕй хуыздӕр ницы ис. Мӕ уазӕгтӕн, уазджытӕ нӕм сӕуын Чырыстонмӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ам Борджисмӕ, рӕсугъд бынаты табу сӕ нӕ уазджытӕн. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ фылдӕр-мӕ фылдӕр уазджытӕ нӕм ссӕуой ӕмуд нӕуӕд. Уазджытӕ ӕрцыдысты Мӕскуы, Санкт-Петербург, Самара, Саратов, Екатеринбург, Новосибирск, Урал ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй Чукоткӕйӕ дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт не рцыдысты. Проекты организатортимӕ иумӕ ӕрцыдысты блогер, фыссӕг, артист Александр Гутин ӕмӕ зындгонд хӕринаггӕнӕг, чингуыты ӕмӕ телеалӕвӕрдты автор Илья Лазарсон. Ацы дыууӕ адӕймаджы сты гастрономион тур Хӕрзад Аланийы ӕппынӕдзух фронтментӕ. Он является нашим фронтменом, да, то есть человеком, который рассказывает про еду, готовит еду и учит ее вкусно есть. Поскольку Лазарсон не осетин, да, он из другой культуры, у нас здесь смешение кухонь, да, осетинской и еврейской, поэтому задача была совместить, показать, что независимо от того, где люди находятся, вкусно можно и поесть везде. Но наша уникальность это, разумеется, вид, потому что люди в восторге, люди уже планируют следующий Следующие приезды. Что касается Южной Осетии, то влюбились просто без памяти, воодушевлены очень гостеприимством нашего народа и девственно прекрасной чистой природой. Зындгонд хӕринаггӕнӕг Илья Лазарсон фынгӕн сӕйраг хӕринаг равзӕрста бынӕттон цӕугӕдоны ӕрцахсгӕ хъулон кӕсагӕй хъӕрмхуыпп. Йӕ аразыны рӕстӕджы кулинар дзырдта алыхуызон худӕг хабӕрттӕ ӕмӕ анекдоттӕ, кӕцыты фӕстиуӕгӕн ацы хӕринаг ӕрцӕттӕ кӕнын ссис экскурсийы боны ирддӕр цаутӕй сӕ иу. Гастрономион туры Илья Лазарсон иуыл сӕйрагдӕрыл нымайы национ хицӕндзинӕдтӕ йӕ къӕбицы фӕрцы базонын ӕмӕ сӕ радӕттын сарӕхсын. Я долго ждал приглашения, наконец-то дождался в этот тур. Вот, и мне очень приятно. Так что это гастротур, это тур. Но всякий гастротур не может быть посвящен только еде, потому что есть культурные ценности, есть символы, и мимо них нельзя пройти. Поэтому мы исследуем и еду, и мы исследуем также культурологическую часть, историческую часть вот, в нашем сегодня в Южной Осетии. Алкӕцы адӕмы национ хӕринӕгтӕ сахуыр кӕнын у цымыдисон процесс, банысан кодта зындгонд хӕринаггӕнӕг. Когда человек приезжает в страну, в республику, в регион в какой-то, ему же интересно поесть местную еду. Я далеко не носитель местной еды, но я знаю какие-то принципы, я знаю, я много исследовал осетинскую кухню и с точки зрения и пирогов, и тех традиций, которые существуют вокруг пирогов. Цахтон я очень давно знаю и очень давно люблю, да, и дзыка, что я, например, провожу ассоциации между дзыкой и саламатом якутским, очень похожие такие вот блюда. И не могу понять, как так получилось, что вот в Осетии это дзыка, а в Якутии такой же саламат. Это же очень интересно исследовать. Но я не выбираю еду, поэтому ведь, понимаете, можно немножко поиграть какими-то ассоциациями. Допустим, если я по крови еврей, то вот, например, на одном из привалов в горах я приготовил еврейское блюдо кисло-сладкое мясо, и я был уверен в том, что вот именно вот цахтон очень подойдет как добавка, которая ляжет поверх блюда. Вот мы это и сделали, потому что тоже соединять кухню надо грамотно, умеючи, но вместе с тем это очень интересно. Борджисы уазджытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд уӕрӕх ӕмӕ цымыдисон программӕ. Равдыстой сын рагон ирон мигӕнӕнтӕ, ирон адӕмон инструменттыл цӕгъдын куыд хъӕуы, уый. Фенын сын кодтой бынӕттон сӕны ӕмӕ мыды ад. Афтӕ ма сӕ сахуыр кодтой дзыкка ӕмӕ уӕлибӕхтӕ куыд кӕнын хъӕуы, уыдӕттыл дӕр. Бынӕттон цӕрӕг Хуыгаты Фатимӕ сын фадат радта ирон уӕлибӕхтӕ басивыны хайад райсын. Фӕстӕ нӕ фӕлӕудысты нӕлгоймӕгтӕ дӕр. Ацы хъуыддаг уазджытыл ныуагъта хорз тӕлмӕнтӕ. Я очень люблю тесто, правда. В Южной Осетии пироги, да, я очень люблю тесто, я очень люблю с ним работать. И то, что я сегодня смогу попробовать испечь ваши пироги, а потом я сказала, что я испеку эти пироги, принесу на работу. На работу своим друзьям, своим коллегам, чтобы они познали этот мир, и познали эту вкусноту, эту чистоту этой природы, этой жизни. Дай вам Бог благоденствия, благополучия. Живите и радуйтесь жизни, так как мы вас приняли с восторгом и с восхищением вашу землю. Ну, интересно все. То есть, как мы любим путешествовать в таких этнографических, таких аутентичных национальных местах, смотреть, как люди живут, как жили, какой уклад, что сохранили, как все это развивается. Очень интересно. Фынг бӕрӕгбонон фӕлыст скӕныны ӕмӕ традицион куывдтытӕ ракӕныны фӕстӕ уазджытӕ хайад райстой сӕнӕфсир дуцыны процессы дӕр. Уазджытӕй сӕ иуӕн ацы мадзалы сси ӕцӕгдӕр хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг, уымӕн ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ каст ӕхсызгон сюрприз. Будешь моей женой, а? Тыбылты Эльвира, Медеуты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Аудгӕ ӕмӕ уарзӕгой адӕймаг кӕддӕриддӕр цӕттӕ у сывӕллонӕн баххуыс кӕнынмӕ. Ахӕмӕй зонынц Тедеты Фатимӕ, йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ сабиты ныййарджытӕ. Хъомылгӕнӕг цыбыр рӕстӕгмӕ ссары фӕндаг сабийы зӕрдӕмӕ ӕмӕ цӕвиттойнаг ссис йӕ архайды. Ацы куыстуарзаг сылгоймагимӕ базонгӕ нӕй сӕнгурддӕр. Сабидоны хъомылгӕнӕг у ахӕм адӕймаг, кӕцыйӕн стыр нысаниуӕг ис сабиты ӕмӕ сӕ бинонты царды. Уый рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕххуыс кӕны ӕхсӕнадон цардыл ӕрцахуыр уӕвынӕн. Сабидоны кусӕг хъуамӕ уа аудгӕ ӕмӕ уарзӕгой адӕймаг. Алы хатт дӕр хъуамӕ цӕттӕ уа сывӕллонӕн баххуыс кӕнынмӕ. Раст ахӕм адӕймагӕй зонынц Тедеты Фатимӕ йе мкусджытӕ ӕмӕ сабиты ныййарджытӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ уымӕн йӕ бон ссис сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарын ӕмӕ сын ссис хорз ӕмӕ цӕвиттойнаг хъомылгӕнӕг. Цыппар аз кусӕн усе ам. 2018 ӕрбацыдтӕн, ма йӕ дӕр ма кусӕн ам. Мӕ дзӕбӕх сывӕллӕттимӕ интересно у, весело у. Сывӕллӕттимӕ сӕумӕ зӕрдӕмӕ кусын. Интересно у семӕ бонӕй-бон хуыздӕр кӕнынц. Уже журын дӕр райдыдтой иуӕй-иутӕ. Фӕлӕ бон дӕр нӕг ныхас базонынц. Хъомылгӕнӕджы ӕххуысгӕнӕджы сӕйраг хӕстӕй сӕ иу у сывӕллӕттимӕ ахуыртӕ организаци ӕмӕ ауадзыны хъуыддаджы хъомылгӕнӕгӕн ӕххуыс кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма Фатимӕ дзуапп дӕтты къорды сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фӕткӕн дӕр. Афтӕ ма хъуамӕ ӕмгуыст кӕна ныййарджытимӕ дӕр, зӕгъы нын сабидоны сӕргълӕг Мамиты Лали. Я стала заведующей в дошкольном образовательном учреждении номер 20. Фатима Георгиевна уже работала в детском саду. Зарекомендовала она себя с очень хорошей стороны. Она очень внимательный помощник воспитателя, отзывчивая. Видно по ней, что она очень любит детей. Приходя к ней в группу, это бывает удовольствие, когда видишь, как она занимается своими делами. Очень внимательно она и к родителям. Идет на контакт прекрасно. Всех сотрудников дошкольных образовательных учреждений я поздравляю с профессиональным праздником, Днем воспитателя. Желаю им успехов в труде, конечно, здоровья и мирного неба над головой. Йе мкусджытӕ сабитӕ ӕмӕ уыдон ныййарджытӕ уарзынц ӕмӕ аргъ кӕнынц Фатимӕйӕн, кӕцыйӕн аудгӕ ахаст ис йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй алкӕмӕ дӕр. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Лена, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ-асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕв 13 градусы. Ивгӕ-асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры дӕр ивгӕ-асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад боны дыууын иу ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.